So dem call me, I was expecting people to clap as if we dey National Stadium, but I no go beg una, make una clap. Now, we go do something. No, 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 una no clap, una no clap. I no dey beg people, but una go clap. Na wetin I believe. Now, if you know say you no wan blind like me, clap for yourself. Then if you stop to clap, you blind. Ah, e don do. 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 Nobody go blind in Jesus' name. E don do. E don do. Una dey shout amen. If I tell una say I no wan make this eye open, una no go believe. Una know how much this eye dey bring like this? I dey hammer o. Any pastor wey do mistake come now say wan open this eye, I go fight am o. Ah, if you open am, wetin I take dey chop? You wan spoil business? Just leave me the way I dey o. I dey tell people say, look, only we wey we dey like this, as I dey like this, na only me know my problem. If governor of Lagos State, Governor Fashola, fit give me the sum of 5 million, this eye go open. I dey tell people, if the money finish, I blind back. To permanent this eye wey you dey see so na 30 million. I dey tell you say we physically challenged people, na we know our problem. The other day, I dey this same Eko Hotel here, dey do one wedding with Yinka Ayefele. All of una know am, Yinka Ayefele wey dey wheelchair. Yinka Ayefele dey for wheelchair, dey perform here. One man get up, dey come spray Yinka Ayefele dollar. See where Yinka Ayefele get up, dey dance. I see am with my eye. I know. So just leave us as we dey like this. Una leave us o. Una leave us o. The other day, Governor Fashola say wan donate land for disabled people for Lagos. E come happen say na blind and cripple na dem wan give the land. The problem come, confusion come dey. Blind people say dem no wan stay with cripple. Cripple say dem no wan stay with blind. Somebody come go advise governor say make blind people and cripple make dem fight. Anybody wey win make collect the land dey go. Blind people and cripple make dem fight. How that kind fight wan be? E happen say na 10 blind, 10 cripple. Na me captain dem, the blind people. For where we wan fight, the fight don reach. I carry those blind people, we go stay under mango tree, dey wait for cripple. For the mango under tree wey we dey, we no know say the mango don ripe. E no tey, na so one breeze blow. Blow one mango fall for one blind guy head, na so the guy shout, "Ah! Captain, be like say the cripple don come o. If na so dem want to fight us, we go die here today. Dem dey blow us dey run o, dem dey blow me." I say, "Relax, no worry, if dem don come, for don know." Where we dey dey argue with ourselves, another mango fall, this one na my head. I say, "No doubt, the cripple don come." Cause you hear blind people begin carry themselves na ground, fight don start o. Cause you hear blind people carry themselves na ground, blood don full everywhere. Dem think say na sweat dem take am dey clean body. When cripple come dey come, cripple don dey true true dey come from far. Na cripple captain tell dem say, "Ah, una dey see wetin I dey see? See blind people, fight never start, una rehearsal dem dey so. See blood don full everywhere o. If dem come start the main fight nko? Mo leave the land for dem, mo dey go back o. Make dem collect the land, mo no fight again." I'm telling you, na so dem take give us land. I'm telling you. Thank you very much. I remain Kelly Blind. Enjoy the rest of the day. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.